Ntuj twb tag hmo li no, koj mob twb cuag kuv, koj tsis ntshai los? Yuav ntshai dab tsi na, tsuas koj tau siab hlub kuv xwb. Hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj yam dab tsi uas kuv yuav ntshai lawm. Tab sis kuv ntshai lawm. Koj yuav ntshai ua dab tsi? Twb muaj ntau ntau pab niaj hmo tuaj sib hloov zov, yog li cov qoob loo uas nyob hauv vaj tsis muaj yam tsiaj twg yuav nkag noj tau. Txawm tias yog mus kiag los yeej nyiag los nqus zib tsis tau li os. Txawm hais tias tsis muaj hmuv tuaj nyiag nqus zib tau los tsam muaj cov hyoov tso mob los kis thiab tso tshuaj tuaj los lawm, koj tsis ntshai los? Yuav ntshai ua dab tsi na? Tsuas kuv tau tuaj ntsaum lub paj ib pliag es ho kis tau mob tuag kiag lawm los kuv yeej txaus siab qi muag nti tuag mus. Ab Zib, kuv hais li no xwb es txaus luag heev los? Txhob xav li koj mas, koj puas paub hais tias kuv twb hlub koj twb nco koj hnub ntawd los. Kuv xav tsis txog hais tias lub paj hav zoo li kuv no, koj yuav kam muab koj txoj sia coj los tiv, kuv zoo siab tsis txawj tag, thiab tsis paub yuav hais li cas, kuv thiaj li hlub koj xwb. Yog muaj tseeb li koj hais ntawd, es koj puas kam coj lus rau kuv hais tias txij no mus koj yuav hlub kuv na los? Kam los mas.